Fajna impra wczoraj była, co nie? Właśnie ja w tej sprawie. Tak w ogóle to, cześć. Pamiętasz coś w ogóle z wczorajszego dnia? Wiem tyle, że graliśmy w butelkę, potem twój stary wymyślił jakieś zawody, ale film mi się urwał i nie pamiętam ich. Tatuś ma mocną głowę, on mi opowie. Chodź Wacław na miasto, muszę coś załatwić. O kurde, patyczach. No właśnie, jest własnością majora Komodora, tego twojego przełożonego. Ten gościu zaczyna mnie nieźle wkurwiać. Pomyślałem sobie, że zemszczę się na jego półpilu. Mam rozdeptać te niewinne zwierzątko? Zrób to dla kumpla. Okej, Ernest, dla ciebie wszystko. In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you. 'Cause that's where the ranger's gonna be. Nie mów, że nic nie pamiętasz. Wypiłeś tyle co ja, przecież. O co chodziło w tych zawodach? Musisz trenować łeb, ja wypiłem tyle co ty i nawet kaca nie mam. Kurde, opowiadaj. Jeszcze nie byłeś w kiblu? Mieliście udawać dzika, wygrane golił wszystkim włosy łonowe. A kto wygrał? A jak myślisz, baranie? Wiadomo, że dolar. Ernest jest tak załamany, że zamówił czarnoksiężnika. No więc idę do Ernesta, może mi też pomoże z tymi włosami. Ja pierdolę, mam łyse jaja, mogłem nie pić tyle. No ja też. I co teraz, sadyści? Kto przywróci do życia mego patyczaka? Dlaczego to zrobiłeś, bydlaku? Zabierz dupę. A więc to jest ta zupa na porost włosów. Czarnoksiężnik ją polecił? Tak, a co cię to kurwa? Chcesz mieć włosy na dyni, to pij mleko. Mi się moja łysina podoba. Co cię skłoniło do tego, by zabić te zwierzątko? To był mój ulubiony patyczach. Jakbyś wiedział, jak wiele on dla mnie znaczył. Wkurwiłeś mnie. Niech pan przypomni o spotkaniu. Właśnie. Wacławie. Musimy o czymś pogadać. Przyjdź o 19. Mów gdzie? O 19 w barze pod Biedronką. Dobra, ale pić nie będę. O, idzie ten bankart. Jął pedałki. Zsuń dupsko, fidiaszu. Bohater z koziej dupy z ciebie. Zapomniałeś, lolu, ile zrobiłem dla miasta? Każdy na to oleje. Mój Gieremek ma rację. Powiem ci, jak jest. Zrobiłeś dla miasta dużo. Ale ludzie nie szanują cię za to. Rozejrzyj się. Wszyscy mają cię po prostu głęboko w dupie. Wolą nas, niż ciebie. Dokładnie. Noż kurwa mać. Nie weźmie się za jakąś inną robotę. Ludzie mnie olewają, tak dużo zrobiłem dla miasta. I po co mi to było? Ach, jaki ten świat jest okropny. Pozostaje mi jedynie odebrać sobie życie. No nawet nie czułem upadku. Całkiem miła ta śmierć. A tak w ogóle, to ja jestem w niebie, czy też piekle? Gdzieś to powinno pisać. A co to kurwa, szpital imienia księcia Eustachego? Kurwa, kurwa i jeszcze raz kurwa. Przystojny jesteś. I ładnie się ubierasz. Ta twoja ironia, wszyscy tacy sami, już nie pozwolę sobą pomiatać. Zmienię sobie te pedalskie wdzianko. Dawaj portfel pedale. Nawet dużo tej kasy miał ten gościu. Witam pana, w czym mogę pomóc?
Słuchaj, gówniarzu, potrzebuję jakieś gangsterskie ciuszki. Przebieralnia jest z lewej, okej. A ty co tu robisz? Spierdalaj. Wreszcie jakoś wyglądam. Tato. No do chuja. Nie ma nikogo. Przyjdę pod wieczór. Nasz synek chciał się zabić. Skoczył z dachu, ale na szczęście obudził się w szpitalu. Doktor Cfelus powiedział, że w wyniku upadku Wacław zachorował na pierdolca neuronów. Skoczył z dachu? Jakim cudem? Przecież ma szczęśliwe życie. Nie wnikajmy w to, kurwa. A ta choroba jest poważna? W pizdu. Od teraz synek traktuje ludzi jak zwierzęta. Da się to jakoś uleczyć? Chcę tego dawnego Wacława. To choroba na tle psychicznym. Co za ciuszki. Więc co robimy? Idź z nim do Damiana na razie. Ja poszukam kogoś lepszego. Okej, powodzenia. Na RSR Street mieszka Damian. Znasz go chyba, spotkaj się z nim, może cię uleczy.